Nhos ben na un konbersa ku Mateus Garcia. Mateus, konta-nu pa undi ki é bu jornada? Na jornada pa Kanaan. Pa undi? Pa Kanaan. Na jornada pa Kanaan, kuzê ki nu meste? Kuzê ki nu meste leba? Nu presiza di Jesus. Sô Jesus? Nu presiza di amor. Mo, bu ka ta skese di mandada? Abo mi N ka obi ta fladu ma nu meste di vijia, ma nu meste di orason? Abo. Presiza di orason i vijia. Abo go, kantu tenpu ki djo ten na kel jornada li? Kantu tenpu nes kaminhu? Mo, mi pensa onti ki bu bai, mo, mi pensa onti ki bu ruma maleta bu bai. Abo bu é bo so ki bai nes jornada li? Txeu algen dja dizanima. Ai, be, mi ka ta pensaba na baba tanbe. Mosinhu dja ka dizanima. Para, abo bo kuze ki ta po ka ta dizanima, ha? Fla-m li. Mas amor di Jesus na krus ki ka ta dexa-m dizisti. Konbersa é bira sabi, xa N xinta li bu konta-m modi ki modi ki tera Kaná fetu. Konta-nu li. Lindu tera di Kaná é promesa di Jesus. Abo ku kes algen ki nhos aranka viaji ku mo ki es fika? Txeu algen dja sta kansadu. Abo tanbe ku kel fexu karni ki es leba la parse ma kaminhu nen ka pertu go. Kaminhu lonji. Dja diskunfiaba ma kaminhu era lonji, kuza ka pertu. Ka dja fla li sin sin. Abo go kuze ku ta fla na nos ki sa ta bai bu tras? Ah, pa bo djuda arankada, nu sa ta bu tras i tene kes otus ki nhos bai djuntu ki tanbe ka dizisti. Ago kuze ku sa ta fla-nu go pa nu fase? Ma nu djobe pa Jesus na krus i nu sigi ti final. Mo mi dja N intende, xa labanta so poi mo N intende. Ago fla-nu di mas un bes ti finda, modi ki nu ta bai? Nu tera di Kanaan. Nu ta bai, nu ta bai. É promesa di Jesus. Nu ta bai ti fin. Lindu tera di Kanaan. Nu ta bai, nu ta bai. É promesa di Jesus. Nu ta bai ti fin. Lindu Terra di Canaã é múzika di Mateus Garcia, sta na se kanal di YouTube ki é Mateus Garcia, nton bu ta djobe Lindu Terra Canaã, Canaã ku 2 N i bu ta sigil, bu ta obi es múzika li pur konpletu i dipôs bu ta da kel like i bu ta konpartilha. Nu sta na jornada pa Canaã, nton ken ki sabe más, konta midjor.